Шочмо калыкнан тӱҥ сымыкташ храмже марий еҥын чон воштончышыже. Тыге Шкетан лӱмеш драма театр нерген ойлат. Тудын историйже тӱжем индеш да латиндешымше ий гыч шуйна. Лач тиде жапыште тыште эн тале еҥ-влак пашам ыштеныт. Тусо неле жапым ончыде театрлан тӱҥалтышым пыштыше еҥ-влак мастарлыклан тунемыныт. Утыр да утыр профессионал корнышко пеҥгыдын шогалыныт. Яков Павлович Майоров Шкетан нунын кокла гыч иктыже. Тудо пьесымат возен, артистат лийын, эше шуко вес сомылым шуктен. Талешкын колымыж деч вара тӱжем индеш да нылле кандашмыше ийыште Марий Кугыжаныш театрлан Шкетанын лӱмжым пуэныт. Шке погож ден кошланен илаш ок тӱҥал, чумыр суртлан кумаш тӱҥалеш. Марий сылнымутым вияҥден колтымаштат тудын надыржым моткоч кугу. Шкетан, палыме журналист, уста мыскараче, пӱсӧ йылме дене возымо ойпогыжым ме тачат шымлена. Майоров Шкетан Оршанка районын тошто Крешын ялыштыже шочын. Шочмо пӧртыштыже тӱжем индешле кокымше ийыште тоштерым почыныт. Тунемше, турист, артист, классикын илышыж дене лишкырак палыме лияш шоныше-влак. Тиде жапыште тудын илыме пӧртыштыже кӧ гына лийын шуктен огыл. Тений историко-краеведческий комплекслан кугурак тӱткышым ойыреныт, тудым уэмденыт да пойдареныт. Чыла оборудованием умналме, телевизором. Телевизорышто спектакль-влакым возымо. Ачийжат, авийжат, сӧсна поминка. Моло комедий влакат возымо. И Бажык Буян Дьодал, Лапчик Каритан, да, молат. Ну, каласаш кӱлеш, вот тидын дечын посна, мемнан музейыштына чыла у витрина, у подиум-шамыч улыт. У экспозицийым ямдылымо годым кугу шымлыме да кычалме паша шукталтын. Тыге ятыр шерге материалым Кугыжаныш архив пуэн. Тыгак Шкетан лӱмеш драма театрын пашаеҥже-влак палыме бутафор Валерий Вадимов полшеныт. Сандене Шкетанын илыш корныжы, мер толкыныш логалмыжы да театрым вияҥдымашты надыржы. Чыла тидым тичмашнек да чын ончыктымы. Манекен-влакым налме, ыштыме тиде вот пурмашка мемнан чыла бутафория пеш оңай, как раз ачижат авижат пьеса гычын тӱҥ герой-шамыч улыт: Мачук, Матра, Маюк, Ведеса, Орина. Вот мыланна тиде илышышке, что пурмо годымак палаш лийже, что тыште Шкетан илен. Майоров Шкетанын тоштер пӧртыштыже ожнысо шӱлышым арален коден, тудлан содыке у сыным пуртеныт. А тудым почмаш иканаште икмыняр функцийым шукта. Ик могырым тиде тӱвыра поянлыкна, вес могырым историй дене палдарыше шке шотан наглядный пособий. Да кумшо, Оршанка районышто туризмым вияҥдымаштат тудын рольжо изи огыл. Мемнан республикыш уна-влак толыт гын, ме нуным шонкалыде Оршанка районыш конден кертына. Туристым мо дене ӧрыктараш тыште чыла уло. Оршанка поселкышто моткоч ойыртемалтше сарзе чап, кресаньык паша да быт тоштер-влак верланеныт. Туштак любительский театр пашам ышта. А ял-влакым ончалаш гын, Кучки селаште сылны храм, гармонь тоштер улыт. Тошто Крешынышто ремесло пӧрт. Тыгак тиде мландыште шнуй ото-влак аралалтынат. Икманаш Оршанка районлан уло мо дене кугешнаш. Майоров Шкетан деке угыч пӧртылаш гын ешарыман Марий кундемыште тудлан чылаже вич чапкӱм шогалтыме. Иктыже Оршанка поселкышто. Тыштак тудын лӱмжым ик урем нумалеш. А тудым тойымо шӱгарже йыр пушеҥгым шындыме. Кызыт тудо кугу паркыш савырнен да Шкетанын лӱмжым нумалеш.